Ecche 22 tarik, 3 mas, 2020 Ingreji. Buddho bojor 2563 bojor soler. Otite Sommok Sombuddho, bottoman ba bobissot Sommok Sombuddho, ibe ekko hub guruttopurno sutro tara hoi duon. Otite une hoi duon, bottomane Buddho boi hoi di, bobissote uneyo hoi dibe ai. Iyen hi hi? Jor no de, gom, suk santi, nirebotta thaide rejjor moddhe. Dharmik, raja dharmik, proja dharmik, suge santiye jara bojobas goribe, ei se rejjor moddhe jor no de, ar omonusso rog utpotti oi, te nana prokar durbikko, khaddor obab dega de, panir obab. Ei tine rugottun rokka pai. Ei Roton Sutrobo otide une hoi duon, rokka gocchon. Amar bottoman Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho teyo hoi di Besali rajyor moddhe. Senollai Bharodot ekkan Besali rajyo biline nam elo, ikke sombhoboto naman bodolli. Sei rejjor moddhe nana jatte manuj thedak, bekkun dhoni, sreshti, Marwari. Joto puruar manuj jat elak, toto puruar raja elak. Jidukko raja elak, sidukko senapoti ba montri elak. Proti jadottun tara dhoni elak, suge santiye tara bojobas gottak. Hotat gurinei hi oye siyan? Debai jonno di, agajor jonno dinei sorasori bek suge gelogoi. Ene ene omonusso rug utpotti olo, nana prokar no degede prani, hi osuk odon, dak suloni, toda hulli, mada guroni, paja otta suloni, hoite muodi hole hoi no pureye rug dega dilo. Jibe rukkon dega de, tar guri no tangotte siye muri jaioi. Ene ene hur hur poja, poja bajotte thei para no jai. Sobon, sil, hoba, sigiriye, degede prani eja doillak. Aro suot bag, baluk, ecche pebo, siyal, nana puruar sidire bodora ek rongi bilei eja doillak. Se pojagun ha. Se bidire gom jeda manuchunore peleyo tara sujug pele tara hamaran. Se bade aro dibbo chokku loi dega, degon jara dibbo chokku giyan. Pangsu pisas, jemun dali baja dili onumodon goron. Sanye pangsu pisas, pet jul julli, chokkun jul julli, tutto sele succheyang. Sanye poja loja hadonni. Panir obab oi gelogoi, haddor obab oi gelogoi. Ene poran bola, jegun poran perot padon, ek jagattun ek jagat dadon, je jaganot dadon, se jaganot porjonto se rukkoni tara lagot padonnoi, uddar nei. Te sekke ikkine dokkiyan joro bigyan gobesona sekke doromoro noi, monobigyan gobesona goriye oye. Nije hengeri jormo olo, jormoan hengeri duk hoi guribong, sei monobigyan gobesona Buddho utpotti oine siyan taja oye, joro bigyanno sekke jak jomok noi, ekke dokke machine no elo. Te no elo buli siyanore hoide hi, ortat jor no der mohamari, omonusso rog ar durbikko dega di. Te bottomane ikke olode bigyane machine noi, je hono ekkan jibanu biline tara nam dilekkun. Ene hi olo? Ei je rajai, raja idu porojai hobor dile, porojai tingmang guri honne, iyen sombhoboto nischoi raja, agedi raja elak ama, dole dale raja porojai suge santiye roye. A iyen dukku, ami ar lak no pei. Iyot hitte lak pelong? Sombhoboto amar rajabo odharmik parapangor. Ei raja odharmikor karone ami ecche dukko per. Ei jen tingmang solla guri hiju manyo gonyo, mai murubbi raja idu gelak hani hani, hobal bacche bacche, "Maharaj, edokke dukko per, amare do tui sobai sire alok guri rini no sai. Agedi rajagunor amolot ami suge santiye roye. Tui raja daittogan penni. Ama dejjene anye ye olong. E doge olode bekkun purebong. Jemon haddor obab, semon omonusso rup, semon siyel hugur, bag balugo hamor, hengeri poran bajebak Maharaj? Rajai hona honi gona goni toge selo. Te do projar proti eto oprosonno noi. Projare do hingse no gorer. Dole dale dejjan palar. Iyen huttun olo? Rajai hono hissu somoda di no paillo. Te dusiyo te holei no paillo, nirdusiyo te holei no paillo. Dusi hole do sele te dussen suk no par. Nirdusi hole do seleyo te gecche bek projagune hodon. Te mada thik gurinei projagunore bujelo, bile puolok, jilok, mui Buddho idu jang, Buddho age, Sommok Sombuddhottun mui pijor goronggo. Te sombhoboto amare te mukti di paribo. Ei raja hiju murubbi loinei loi gelo ba sonyo samonto loi. Buddho idu, Buddhore idu holo hoda dole dale hologoi. Te Buddho babi selo, o, otide Buddho une hoyon, ebar mor upojukto somoy. Buddho ona poran bolare mukti dena, osohai poran bolare asroy dena, dussil poran bolare susil gorana, oggini manjore olode gyan duge dena, ar punojonmo oye manjore punojonmo nirod gori dukko mukti nirbanot lunge denagoi, ebar mor upojukto somoy. Ei te Buddho Anondo Bhantere holo, o Anondo, ei Roton Sutrobo hoda hoi dilo, Buddho je sabekko loi bhat khai, Moha Brahma dan diye sabekko loi, ei je sabekko loi pani loi, Besali rajyot ja Anondo, Buddho hoi dilo de Anondo Bhantere, boiyot lega agede. Te Anondo Bhante jeinei, Buddho yo soyong je Anondo Bhante pode pode adame adame ei Roton Sutrobo te hoi dilogoi. Hoi dinar loge loge debai gurum guri no tangollo. Belan heye luge no tangorer. Hijecche gurinei sobdo sara. Te mek sagainei belan nada je urucche debajor. Ekkoi urucche debajorot poja, golli, ar hora bek sora lamunye tiling tik tik gurinei baji jeinei somudrot polakkoi. Siyanor moddhe omonussogune hoba sil, sobon sila sil, hingsoro jib jontur pangsu pisas hebar nei, tara sottun sore gelakkoi. Sore je dejchanor moddhe tumbaj phiri elo. Ei siyan phiriye te siyanor moddhe bottomane sara bichchor moddhe je corona virus bilinei ekkan joro bigyane nam di. Kintu ije golle ejo hoi lokko manuj mojjon. Te Besali rajyo je durghotona gotte, se rajyoanot je durghotona elo, siyanor 100 bhagor bottomane bichchor moddhe ek bhago ejo manje sanye jala pora no pan. Sara bichchor moddhe ikke manosik dukko bipodjonok oye. Sittun bej omonusso rug elo. Sekke daktor boiddo hobiraj asroy no lon, tara Buddhor asroy loyon. Ei ikke joro sekke olode omonusso rug, siyanore nam di oye. Bottomane joro bigyane jiyen je hono ekkan porikke gurinei jibanuguno namani dilun. Hintu bottomane je jibanuguno naman don corona virus. Corona otto begot doye jibon, nijor bodole, poranor bodole onyo poran bolare rokka gore, tare hoide corona. Hintu iye corona virus noi, ama purbo purujor bhasai. Igun olode hobal pora virus, hobal pora prani, doye nei prani, meye nei prani. Jare ban tare han, tare hei ai, tarayo muri jandoi. Igun olode olokki prani hoi. Ei pranigun ei Besali rajyor moddhe ikke janyan nahi machine toyar oye, joro bigyane baneye. Se machine-ani te do sekkeyo tara ekku je hono ekku virus tara nam dilekkun. Te iyeno hintu Buddho dhormo kormo totto loi rini sele, iyen je hono virus ok, sabe pudok, bage hokkoi, deba poragat muri jadok, nana purowar bhumi homboloi muri jadok, je hoide omonusso upodrob hoi. Ei omonusso upodrob kene utpotti oi? Raja odharmik, poroja odharmik, thaguye manuj odharmik, gorib odharmik, mile odharmik, morot odharmik, sonnasi odharmik, sudu porokalor proti side nei, bobissodor side nei, bottomane Ponchosilor birodhita matri pitri hotta, jatir ugure at, gedir ugure at, desor ugure at, nijor ugure at dinedi, ortat hotta hando gurinei guri nije ek sajor bhat hebar sinte gotton. Ei desor moddhe, ei poribejot agajottun jor no de, jor dileyo joro paniyeni bisakto oi. Nana purua rug dega de, somudrottun udure udi je gas udinei boyer, se boyerani nagotti somili nana purua rug dega de, sebai dore mada guroi. Eyeni olode huttun somosto prithibir moddhe manobor songkha pabi, porokal obiccheji, lukkingchiya loi poripunno oye. Ei manob desor moddhe ei rukkani olode utpotti oi. Te senottun rokka pedo sele raja proja gorib thagoye, sonnasi hoite nari o puruj, sotkora hompokke judi 70 jon judi tara siloban, porokal biccheji, moitri sitto, doye sitto loi judi tara thei paron, pedo bidirottun nigille miliya ba morot pua ole noniye sitti sobore janye ador jotton gora jai. Sotkora hompokke 70 jon manuj judi sanye moitri sitto mono bidire joma guri paron, doye sitto loi thei paron, ei Rotton Sutro sunonar loge loge ei mohamari ba jor no dena rokka oi, omonusso rug, nana puruar kito potongo rugottun rokka pai, ei khaddo omil, pani no mili, sittun te rokka pai. Ei Rotton Sutro olode khub mulloban sutro. Ei sutrobo sroddha sitto loi sunile sudu omonusso rug, agajor upodrob tai noi, nana prohar khet kittidiyo ek hodai unnoti oi jabogoi. Ei Rotton Sutro hodagan hoi diye otte. Pali no pori ami, ar Bangla no pori, mui lega pora no sigo ekkenayo, siyan bekkune hoi paron. Ago jormo, jormo, jormantore hi lega sikko, hi pondit elung, hi behub elung, hi norogot jeyong, siyan otidor ijab. Hintu bottoman dinor moddhe lega pora ekko okkur no sigo, senotte mui hoda hole boi sese dibe ekko hoda sobdo bekkom oi. Haron matribhasha ar matribhubon. Matribhasha loi je je bhasha loi jormo loi, se bhashagan te ja suddho guri hoi jane, onyo bhasha joto pondit ok, je ekka bekkom oi. Iya Palittun ami sikke guru nei amattun, Pali oprotirup dejot jormo loye, dhormo guru ara, rejjo ara, ecche murubbi ara. Senotte dhormo ami Pali, sastro itihas dhori ne dhori ami Pali sikke sigi no pei. Sigi no pei amar Palittun ja ekka ukko guruye amare bangi di, ei siyan nijottun bujo pore. Ja bujo jai, Palittun suddho osuddho, je Paliyeni hoi, iyen suddho oye, iyeno hoi no pari, osuddho oye, iyeno hoi no pari. Ar Bangla, Banglayo hono bekkani bujo no jai, e ja bujo jai, Palittun Bangla, Banglattun matribhasha, mo mama, sigon thagode je more bhasha sigeye, attiyo sojonottun je sikkeni sikke gocchong, se bhasha loi onubad gorana ekka ukko bekkom oi. Te hintu ajolan hintu bekkom no ole obo bujonan. Ei je Rotton Sutro hoide arambo gora olo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hajar hajar koti bar Buddho thengot hobal baje baje noniye salam gurilung. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramattha pāramiyo te. Sammatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge. Lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti. Tisso cariyāyo pacchimo bhave. Gabbhokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ cariyaṃ. Bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā pure tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Iyan olo badi guri hodo gele Buddho Dibonkor Sommok Sombuddho amar 24 lombor Buddho. Sibiye jormor age te, ortat Buddho obar age ama Goutom Buddho hoi hajar kolpo, koti hajar kolpor age jormo loye, teyo bile udin no pai. Sekke te punyo paromi gocche, nana prokar ottosil, ponjosil, ostosil, moitri bhabona, bidorshon bhabona, ma bap puja, rajyo sason, gom ham gurinei guri Dibonkor Buddho somoy moddhe gom dhoni manjo gorot jormo loite susto sorire sommida orohot oi pare para tattun punyo elo, te sot Buddho idu orohot oi pare para punyo loi probijje loye. Buddhor gun sotto deinei de nirban jedo tattun icchegan no elo, Sommok Sombuddho oinei oi lokko koti manjore debo debire mukto guri nibatte Buddho obar sitto utpotti oye. Te siyen utpotti oinei Dibonkor Buddho idu te Sommok Sombuddho idu prarthona gocche. Buddho te rini selo, ei sonnasibo Sumetthaboj nam elo, henjan tar bekkani poripunno age ne nei? Buddho ode je sadastoan jinis lage, saide bekkani poripuron age, ede hamakkai Buddho oi paribo. Ei te homole hoi kolpo pore te Buddho ebo, Buddho gyano computer-ot rini selo, progga computer-ot, te poredi Goutom Dibonkor Buddho sasonor poredi degette aro beccho Buddho surot agon, onyo bajai siriyel, ama hodai sur gurinei agon, prarthona gocche otito Sommok Sombuddhottun. Ei je teccho beccho Buddhor obolandi jaga ekkan hali age, ejotte ei Goutom Sumetthaboj sonnasiri, te sot Buddho ebe bilinei, Suddhodon raja oiroje Mohamaya pedot Siddhartho name tui jormo lobe. Bot gajo tole, ossodo bot gajo tole tui bojei bonibar Buddho obe. Te se boran di. Ei se hoite Bodhi Sumetthaboj sonnasi, dano paromi, silo paromi, moitri paromi, odhisthan paromi, khanti paromi, bekkani, dojo paromi bile dojo upo paromi, 30-an Sommok Sombuddho ode unonei guri je hamani gora pore, se paromi eni te bekkani purei puroi ei te te Buddho oye. Ei siyan badi guri hoi dongotte. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure. Koti soto sohosro chokrobal age. Buddho degette ta sogedi dekkede. Ek chokrobal hoide obisi norok hoite orup Brahmo lok ek chokrobal. Sanyo chokrobal age, songsar age, hajar koti, sohosro koti chokrobal age. E Besali rajyo durgotonatte te ibe hoi de, hoi diye Buddho. Rogāmanussadubbhikkhaṃ sambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaraddhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbe va bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Ei sigon dangor, theng bola di tengi, theng nei ser tengi, madi bidire theye, pani murot theye, agajot uriye, gajo surungot theye, delleli hoite jidukko poran bola agon. Pabi, dharmik, susil, dussil. Te ret din sugi, ret din pora hobaille prani, norok, peret, bhut, osur. Ei somosto bek pranigun pranigun ei Besali rejjot egottor oyon di. Haron dharmikkuno motton odharmik sur, ei peret, omonussogune tara akromon gocchon. Te pisacchun, ei siyot bekkun egottor oyon. Te ei se karone olo tumi bekkune tomar sogole bekkune huji mon chitto loi tumi ei je Besali rejjot tumi Buddho ubodej Anando Bhante der, sei Buddho bajjoani hodagani hub monojog, sontusto, huji chitto loi monan sine titile jodok, mide baj peye pigire dok, no birbireinei monan doromoro madit ikko motto silola toyede dokke, lokki gurinei guri Buddho hodani tumi dole dale sunuo, sunuo. Tasma hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Buddho bochon jogodot olode Buddho hoye hodagani jogodor moddhe bego durlob. Prithibi joto puruar hajar chokrobal age, se rajyor sason kotta ole, prithibi dhon sompottir giri ole, siyen Buddhor hoda, ek hoda loi, sei prithibi sompotti durlob noi. Buddho hoda durlob. Ei hetu senotte bhut gon, jidukko bhut ago, tomar sogol amar ba ei ubodechan, Buddhor ubodechan monojog dinedi tumi han padi, sok kadi, ajur gurinei tumi sunuo. Je manob agon, sei manobor proti tumi doye o moitri utpotti goro. Nagorokto sitti sore, jebabe ma babe bor bei bone atte borunga jingiri doye goron, sannori manobotte tumi hito suk sintiye tumi gori duo. Tomare ret din, tomare manobe tore pujo gotton, tomare soron gotton, tumiyo sugi o, amareyo suge rago, manobe tomare soron gotton. Mai, ei nagorokto puobo arele maboi jingiri togai puobo pebatte, puobore suge ragebatte. Se janye goriyo manobe tomare pujo gotton suge thebatte. Tumiyo suge theda, te manobkuno suge theda, sanyonne tara opromotto. Okkunnu mononot hono tena pogora, hono sondeho nei gurinei tumi manobore tumi rokka goro. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Iyo luge ba poroluge, porolugot, iyo luge, lugot, porolugot. Ja hiju sompotti, idang ba idu, hurang ba nagrajyo, saggesu, sorgo. Ei tribido sompotti ja hiju age, jemon manob, manob huli, ja dhon age, sittun aro jokko huli, joggo huli, sona huni aro dhon age. Sei dhon ar sorgo sompotti jedokkani age, Buddho rotton, Buddhor bakko ekkan hodar soman noi. Ei sotto Buddhor hoda soman noi. Te ja hiju sompotti age, te soman noi Tothagotor ekkenayo. Ei Tothagoto Buddho, Orohoto Sommok Sombuddho hoda sreshto uttom. Ei sreshto sotto bakkor darai bekkunor osanti, dukko, upodrob najok, sugo, santi o mongol ok. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Somadhi ba Sakyamuni, Sommok Sombuddho, je lub mari pelai, lub dej, muhore hoi gocche, mare pelai, mare peleinei pele thik sei birag ba uttom omrito nirban upolobdhi gocche, se nirban bagi no pai, kes tenga dine no pai, udor dar no mili, dera sudi no mili, hanedi no suni, no dege, sogedi no dege, heyen no baje. Nirban ekmatro mon chitto upolobdhi bisoy. Obidde trishna, punojonmo nirod hoi, etare hoide nirban. Ei uttom dhormo, sil somadhi loi obogoto janinei te nirban protyokko gocche. Sei dhormo soman ei pirithibit sorgot hissu nei. Ei dhormo rotton olode sreshto. Ei sreshto pirithibir sorgo sompottitun dhormo rotton olode sreshto. Ei sreshto rotton sotto bakkor darai ei ja hiju durbikko mohamari upodrob oye siyeni bekkani najok, sugo mongol o santi ok. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Onek sonnasiye honne sunuo, yaṃ buddhaseṭṭho sutro hode. Hintu yaṃ buddhaseṭṭho noi. Ei ek sonnasiye ta sijjoi pijor gorette 89, 90 ingreji sunyonge. Hotte, "Accha bhante, yaṃ buddhaseṭṭho otto hi?" Ode hotte, guruboi bangi dette, "Yaṃ buddhaseṭṭho otto, to seṭṭho mo seṭṭho dokke buddhaseṭṭho noi hoi. Buddhaseṭṭho samo bidire thai." Te onubad guri dilo de. He senotte hoide yaṃ buddhaseṭṭho hoi. Hintu yaṃ se otte noi, yaṃ buddhaseṭṭho noi, yaṃ buddhaseṭṭho. Orthat ei sreshto Buddho. Ei sreshto Buddho somadhi, poripunno somadhire dole dale bujiye ei dhormore te abiskar gocche. Ei sreshto Buddho je suci ba pobitro thum bakko lege jano more il noi, prosongsa gore ba jiyan golle jei phollo poji no jai, pigire piringi hiyoi hei no paron, sei phol orthat margo phol. Margo ortho pot, phol ortho onubhob gore, ingreji bhasha, dhormobodh, ei dhormo gyan, dhormobodh. Gyan ortho pot, bodh ortho margo phol lab gocche. Ei se phollo chittor moddhe onubhob guri pare. Se onubhob goranar loge loge, se somadhi goranar loge loge, je tara borabor soman gurinei hono somadhi nei, je dhormo joto puruar agajedi uri jei parok, pani bidiredi adi jei parok, panit agun jali parer joro bigyane, siyeni soman, ei dhormo soman, ei prithibi sorgo lugot, Brahmo lugot hissu nei. Ei se karone tribhubonor moddhe hajar hajar chokrobalor moddhe dhormorottonoi sreshto. Ei sreshto dhormorottonor sotto bakkor darai abot bibot dhongso ok, bekkuno sugo mongol ok. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Je osto puggol ba ajjo puruj margo, Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, ser margo, sere phol, osto logottor puggol hoi. Buddho di o sadhugon, Buddho dhormogan jara bujon, porokal Buddho dhormo bujide gele age dukkon bujo pore, dukkon janine jani otite elung, bottomane agong, bobissotediyo them. Ei tinano bisoy nineni gyan ole poripunno gyan, tara Buddho dhormogan grohon goron. Buddho dhormo grohon gocche heyedi, monedi, muedi docche niti tara palan, doccha niti. Hiyedi no goron, prani hotte suri, bebisar no goron, tiniyan, ar basonik no goron, mije hoda, pijumme hoda, purut bakyo, somprolap. Seran hoda no hon, monedi lub, kingsi, ogyan, tinennoi sinte loi no tan. Doccho kujol hormo dole dale palan, tare hoide sadhugon. Ei sadhugon, sadhugon byokti tara. Ei sigunore olode Buddho sadhugonor prosongsa te gore. Je margosto ba pholosto, margo ba phol ijebe tara ser jora hoye, oi hoi donge siyen. Srotapotti phol, Srotapotti margo phol ek jora, Sokridagami margo phol di jora, Onagami margo phol tin jora, Orohotto margo phol ser jora. Ei mot asto puggol hoi. Ei asto puggol, ei asto puggol ser jora, ei Buddho sasonot olode Srabok Songho hoi dan guribar upojukto. Tattun upodes sunibar upojukto, tare dole dale lalon palon guribar upojukto patro hoi. Patro hodo gole piliya, jemon ei miliya ba piliye. Milebo judi olokki oi, dhon sompotti dile nege hameye, babe hameye, bekkani dhongso gore. Tare hoide olokki mili. Lokki mili ole ar dhon sompotti ja dibo, ekdin no hora bire di din, di din no hora bire tin din. Gat gat goranore birbicche goribo, libi luboi, tare hoide lokki mili. Iyo o pileyo tanne olokki pili, ar lokki pile tan. Je pilebo olokki, hana, pani tole, dud tole, bekkani poregoi, joma no tai, borbad jai. Lokki pili, hana nei, tellelli, tep pocche nei. Se pilebot je uno poja tole poripunno guri thai. Ei asto jora, ser jora, astobu, margo osto puggol. Tarayo olode ekkena dan dile, gom pilebot jemon allegi pilebot joma thai. Se danor phol onirban kal porjonto pai. Tarattun upodes sunile, ar dhormo, dano hoda, silo hoda, bhabona hoda, bimukti hoda, bimuktir upayor hoda sunile poran bola hono kale dukko doja osanti osababik guri no heba, dukko mukti tara nirban upolobdhi guri tara paribak. Ei igun olode upojukto, daner upojukto, seba pujo gora hebar upojukto osto puggol. Ei lab gorana, ei songho, pirithibir moddhe joto puror sompotti age, ei songho, songho sompotti, songho rotton olode sreshto. Ei sreshto sompotti sotto bakkor darai bekkunor sugo o mongol ok. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino Gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Jahar je osto puggol ba niskam, nillub, niskam, asukti mukto ba Gautam Buddho sasonot dhormo isthir chitto loi, lokki chitto loi, madi dola, sil dola no lorette dokkiyan, bhumihombo no oye, songsar jagara no jeye, muro muri dokkiyan. Te olor oye omritto sagorot te gader, ret din, ortat sari ajjo sotto. Ajjo ostangik margo loi age, se rajyo sottore te protyokko gocche ba protyokko guribatte te chesta gorer. Ei je upojukto puggol olode tara binamulloi, tara olode nirban suk tara pebak. Tenga no lagibo, poje no lagibo, ecche bebsa banijjo guri no pebak, binamulloi tara nirban suk pebak. Ei se nirban suk pebakke ei songho ar pirithibir moddhe, sorgor moddhe hono sompotti, hono ekkan dami rotton nei. Ei songho rotton olode uttom ba sreshto. Ei sreshto uttom sotto bakkor darai bekkunor osanti, dukko, ubodrob bekkani najok, suk santi o subo mongol ok. Yathindakhīlo pathaviṃ sito siyā, Catubbhi vatehi yatindakhīlo paṭhaviṃ jito siyā. Catubbhi vātebhi asampakampiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhumi ba driro rup, madir moddhe doromoro guri singor huppe gaj ba doromoro luo hotta loi silo guri horoli pani loi egottor gurinei doromoro gurinei ekko hudu ogarele tare hoide pakka ham hoi ba onyo bhajai estombop hoi. Sibe jemon sero hitte boyerottun boyere theli no pare, lari no pare, no lore, jagra no jai, lokki guri thai. Ei se sanye gurinei sero hittettun sotto porogga sok jattun nahi utpotti obo, nijo ontoran dole dale debak, nijo banney hobal bora mon chitto bore je dorot monot gurinei longei paribo. Sibe olode sotpuruj hoi, sibere sotpuruj, Buddho hoide, sibere sotpuruj, ta indriyo kil hoi, doromoro sokto huduo hoi. Thik sanye gurinei indriyo kilo dokken ei songho, ei ostopuggol, sil somadhi progga, nijo nirban protyokko gocche, sanye prithibir moddhe ajjo songho, siberor prithibir uttom songho, uttom rotton. Ei prithibir moddhe ekkoi upoma, hono rotton, hono sompotti, hono shokti nei, ekmatro ei songho shokti, songho rotton olode sreshto. Ei sreshto sotto bakkor darai bekkuno suk o mongol ok. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Gombhir progga, Buddho sok, sundor rup. Prithibir moddhe ja hiju dol jinis age, lakh koti tenga di hini pare, sei pare, sei dolottun begottun olode Buddho proggagan olode dol, gombhir, hoi no jai, dole dale, banney gom, poja baj, tum baj, bekkani ulle pulle. Boli manje jemon almari bidire, baksu bidire habor sugor pile ari thele gorot, ulle pulle tara jemon seni sei paron, sannye gurinei Buddho ta dhormoanore ulle pulle hoi pare, sigei diye ei songhore, ei sannye sundor rup, dol, pobitro songho, ei sari ajjo sotto, ar nijere sari ajjo sottore janyon, bujjon. Sari ajjo sotto hi? Duk paide siyen hi? Siyen somudoy sotto. Je ham golle duk pai, tare hoide somudoy sotto. Orthat lub, hingse, ogyan. Ta somudoy sotto. Dukko sotto olo, jormo lole dukko. Matri gorbot jormo obo hoite dukko. Upopadik jara jormo lobak dukko. Onnojo jara jormo lobak boda bidire, se hoite dukko. Setojo jara jormo lobak hajorot, se hoite dukko. Ei guro ole duk, gabur ole duk, muk lole duk, nek lole duk, muk no lole duk, nek no lole duk, buro ole duk, bekkan olode soppanot duk. Heleyo duk, no hele duk, agile duk, no agile duk. Sob somoi olode dukko. Ei sen olode ei sari ajjo sotto. Ore otto olo dukko gyan, dukko sotto tare hoi. Heyedi monedi, muidi songjom oinei, Buddhanu, Dharmanu, Sanghanu, Anapan, 32 prokar osuchi, 37 prokar bodhipokkiyo punyositto, 42 prokar dhatu o somodo bidorshon bhabona golle sibe hoide margo sotto. Ei margo sottor pore te protyokko prothom, ditiye, titiye, choturtho diyan ei margo phol, ser jora ser phol te lab guri pare. Ei siyan hoide sari arjo sotto. Ei sari arjo sotto loi jara nahi dole dale bichej gurinei thebak, ei tara osto puggol ba tara ei ostom ba jonmo grohon tara no guribegar. Sei songho rotton olode jekke iye guri paribak tara, ekbaro jonmo no lobak. Ei sigun punorjonmo nirod, sei songho rotton olo pirithibir moddhe. Hoyoi soman noi sei songho rottono dokken, soman ba pobitro noi. Ei songho rotton okkoi, ei sotto bakkor darai subo mongol ok. Sahabacca daccanaṃ sampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyesu vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ei gatha ba srotaponno, srotapotti byoktigon uddiccho, ibe olode srotapottiri lokko uddiccho gurinei ei gathabo hoye Bhogoban Buddho. Ei uddiccho. Te srotapotti byokti, tara dorson jara srotapotti margo phol jara lab guribak, sommok dristi on tara, tara mitte dristi no on. Te srotapotti margo lab goranar loge loge tarar hi oide? Lab goranar songe songe loge loge kiju tarar, tara sotka dristi dongso obo. Sotka dristi ortho mitte dristi. Siyan tara mute dongso oi jebogoi monor moddhe, no thebo ar. Aro sondeho, e Buddho Arjo Ostangik Margo sari arjo sotto bisoy nineni hono sondeho no thebo. Iyan bade mor mukti nei. Sila broto promos. Buddho pujo bade onno je hono debo debi pujo golle mui suddo ekjonore habinei mui mongolo mo poranan ferot pem. Ei mitte dristi siyan puro dongso oi jebogoi. Ei tinen jinis jekke tar dongso oi jebogoi, te ar sari obai dugotte no jebo ar. Norogot no jebo, osur hule no jebo, preto hule no jebo. Te soi prohar dangor dangor te pappani te no guribo ar. Se soi prohar dangor dangor pap soganottun ekkan je guri tangoribo. Te Buddho pujo golleyo, bidorshon bhabona golleyo te hono kale te norogottun te rokka no pebo, tattun norogot ja poribo. Ei sogan pap hi hi? Dangor pap. Ekkan olode ma bore mari felana, aro bappore mari felana, diyen. Je hono orohot siloban byoktire mari felana, tin. Buddhore thengottu rokto fele dena ba Buddho photo hingse gurinei padi fele dena, ser, paj. Seran. Te ar songhobed hormo no gorana, songhobed girihittuno noi, dayogottuno noi, siyen bhikkhuye bhikkhuye songhobed guri pare. Siyen songhobed soje manje no bujon. Songhobed olo ekkan jagat 20 jon, 100 jon bhikkhu agon. Ekko mukto puruj age ba upojukto mukto obatte siloban puruj age songho estobirbo. Siyanor moddhe ekko monan harap oinei, lub hingse oggeno agunot porinei pori ta mua gurubo ajjo purusso mani no parer, sibere dussil oinei, te siloban huleinei. Sei 20 jon ba 100 jon bhikkhuttun te sutto sejjon ba pajjon bhikkhu sini anana. Sotgurubore dussil hoinei te gom hoinei oi. Sini ani palle ei sibe hoide songhobed. E paccho aro ei Buddho soron bade hono onyo soron te grohon no guribo. Arjo Ostangik margo bade hono soron, more madi dulai baneye, more her dolaboi baneye, pani ene baneye, sini dharonani udi jebogoi. Ei sogan olode ei motto motto dangor pap, te ar no guribo. Te tatte sini sombhob noi. Ei songho rotton olo pirithibir moddhe uttom rotton, sreshto rotton, tar soman hissu noi. Ei sottor darai bekkuno sugo, sotto bakkor darai sugo mongol ok, jalabor ok. Kiñca visukammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tini srotabotti byokti, kayik, bachonik ba manosik pabottun tara, hono pabottun tara gupon no goron ba poille no tan. Jara dristi uju oi, tara gyanan uju oi, benga honga no tai. Tarar pokke hono pap gorana sombhob noi, dangor pap, guri gari pap golle tara siyanore lugei no ragan. Senotte sei sottoganor dokken piridibi hono raja moharaja, Brahma, Indro raja, hiyoi nei. Se siyanor soman, sei sotto bakkor darai bekkuno sugo mongol ok. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānaṃ gāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Grismokal ba son maj. E majjor moddhe Pus, Mag, Phagun maj. Jarani oide hoi horojji, mora pada mora beja bej oi, jarani oi dang dangi. Te son maj pada juri hiju jedra gaj ba pada utte gajot lodi. Nana prokare phul pudon, dekte dol oi, jarani gombhir oi, sogor santi lage, heyegan jure jai, se phulor tole tele goi. Thik se janye gurinei olode bonot je bekkanit phul pudon dol oi, soba pai. Thik se janye guriyo sei rup skondo ba ayuton, sil ba somadhi probritti, phulor dara silor phul, somadhi phul ba dhyanor phul. Phul loi olode dole dale Bhogoban Buddho singiri sil somadhi progga loi je sonnacche somoy elo, ei singiri thakke thakke phul phutte, phutte phutte, poille bojoro piri bojing maj elo, Bijur porendi, ei poille Bojei Purnimat te Buddho, Sommok Sombuddho te gyanan peye, sittun dhori te dhormo prochar gora arambho gocche. Ei iyan olode bego dol, son macche phul, aa lageye phul hoite bekkun dol, bojing macche olode nuo bojor, gaj gajala, her podona bekkani hurudi, Bojei Purnima bo olo proti Sommok Sombuddhor jormo, gyan songsar tiyag, ei bodhisottor songsar tiyag, gyan lab, dhormo prochar ba dukko mukti nirban. Ei Buddho rotton, nirban jiye Buddho rottono dokke ar pritibit hono darsonikkoi soman noi. Begottun bej ei Buddho rotton sreshto, Buddhor bakko, ei sotto bakkor darai bekkuno suk o mongol ok. Varaṃ varaññū varado varaharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bor ba sreshto ei nirban gyan. te bimukti, suk data, mukti obar, suk pebatte, mukto obatte ek lombor olode Buddho olode te siyot data, hot degei diye ek lombor. Ei uttor uttor, ojolottun ojol, sreshtottun sreshto upodes diye, dhormo prochar goriye, ta dokken hi oinei, tare hoide Buddho. Ei Buddho rotton hono pirithibir moddhe Buddho rottono dokken hi oi uttom rotton nei, begottun bej ei Buddho rotton sreshto, uttom. Ei sotto bakkor darai bekkunor suk ok o mongol ok. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittā ayantike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā ethayaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Songho, jara nirban prapto, nirban upolobdhi gocchon, puron ja hiju kormo gocchon, hino kormo jormo jormantore royon, se kormogun bekkun naj gocchon. Ar nua gurinei tara hono kormo utpottite tara no guribegar. Punojormo ekkobare sangsara lugeyon. Asokti, dena pabona, lona pana, bekkani tara pureyon. Ei tare hoide bij, punojormo bij dongso. Ekko bij jemon hattol biji ba amo bora. Sibe madit pole te udibo hero biji. Aro punojormo obo. Iye thik se bijibore judi gorom panit burele bijibo judi siji, noyo pade bijibo gom age. Hintu bidire bidire sijje, te jemon no udibo ar. Ei edeyo punojormo, bormo lok jem, sorgot jem, raja emmoi, nek lommoi, mok lomboi, bire rejjo sason gotta emboi. Ei somosto sinte chetonani monottun te naj gore. Ei tare hoide hinasrob ba trishna hoi, obidde nirod, tare hoide orohot. Ei tara ei dristi olode hono jagat tarare toge suk no ebe. Mile jadottun judi sibe oi, tare mile no hobo, tare hoide gyano dola. Morot jadottun judi sibe oi, tahole tare morot no hobo, tare hoide gyano dola, te hoide mukti. Mukti ekko sotto, sugor sotto, nirban upolobdhi gocche. Ei agun jemon batti ikko dhorele ba agun baje dile mora pejat. Agunon jemon muri gele, hunni gelo, hi oi toge suk no pai. Ei sannye gurinei olode obidde trishnare hoi guri punojormo nirod gocche, sibe olode uttom songho, sreshto songho hoi, nari jati ba purush jati. Ei je songho pirithibir moddhe, sei songho sotto gun rotono dokken hi oi soman noi. Sei sotto bakkor darai bekkuno sugo mongol ok. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgato devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Iye jara Roton Sutro sunibe, yānīdha bhūtāni samāgatāni, iyen honar loge loge jara Tripitok sastro hiju hiju poribe, tara madabo longan, bhikkhuye sutro hoide de. Bottoman dinot jiyen hole mile morode hangel uju thanne. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe. Indro raja hoyede iyen Roton Sutro sejor porendi. Besali rejjot jala bor jor, omonusso rug, mora poja, bek baje nineni, tumba jolo, songsaranot suk santiyen firi aini. E sejendi hotte Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho ecche. E bhumibasi jidukku ago, manob, debo, jokko, bhut, peret, ar sorgobasi jidukku ago, sari lokpal debota, bekkun ejo egottor oinei. Ami Tothagoto Buddhore ami sroddha chitto loi kritoggoda share goriyoi, ar Buddhore ami pujiyoi, bekkune soman gurinei Buddhore salam goriyoi. Ei iyen hoyede. Yānīdha bhūtāni samāgatāni. Bhummāni vā enivā antalike, antalike ortho sorgo. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Ikke dhormo bondona. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā enivā antalike, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Thik je o hodano dokken. Orthat debo manob, sari lokpal debota, sorgobasi, bekkun ejo Buddho je dhormoanore te baneye, mukti dhormo. Siyan je asoron gore, tar hono sondeho nei, te jadi madi, Omamocche Purnima, Krishna Pokko, Shukla Pokko, huhen suhen no lage, jei dhormoan te asoron gore, tei dine dine te phol pebo. Sei sotto dhormore ami pujiyoi, sotto dhormore noniye sittole ami salam guriyoi. Ekke songho, songho salam. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā enivā antalike, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ei Roton Sutro jiyen hoi dilo, te Roton Sutro omonusso rug ubot utpotti ole, joto purua rug ok, machine-e udok rugkun, machine-ot no udok, manje guninei, dharona gurinei hoi palle pattok, no palle nei, joto purua rug age, ei manuj gorib thagoye, sikkito osikkito jara agon, tara judi ei dukkonot judi handogen utpotti oinei, ami manuj, ami posu pokki ham no guribong, ami manobo ham guribong, ami manuj oyei, amar maramari golle, habahabi golle, sur deng golle, poran bolare hoti golle, amare soba no pai. Sini goron honna bage, ar bileyi, huguri, nana puruar bire, dur maje tara sini goron. Ami sini eri ne eri durlob manob jibonan ferot peyei. Ei manuj ami mole hugur ele ma bap no sinibong, maj ele bei bon no sinibong, goru sagol ele sini no sinibong. Kajei ei ulongo obostai thebong. Ami manuj oinei bana habor subor pinine pini ami bodro ole odo noi, bhat khele manuj noi. Jemon habore sugure ami bodro obong, temon ami asoron doi, achar bebohar, sal solon doi, homa moitri doye loi, ma bap mok pua, itto hudum, buro guro rani, siyeni bujine buji doye gurinei ami sot pote thebong. Iyanye judi songkolpo guri palle, joto puruar omonusso rug age, agajor panir jedokkani age rug, iyenottun jogon togon te mukto pai, te rokka oi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba roga sabba antaraya sabba upaddava vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayo mangalani. Sadhu, sadhu, sadhu.